Dilolostro YouTube channel la hilesh godi tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa mampela hi bombisa ririmi rero se ku nuhela njhamba le ka Salani the producer hikokwalaho ka yini hi vula leswi na hi vonile Lekker stylist a fika posta ka xiyenge xa mabulu xa Facebook laha a nga fika a vekela xithombe xa yena papa Rhulani Xamaccombo na Xamaccombo ivi a heleketa xithombe lexiya hi ku tsala leswaku ri leyi poison hi yin'wana ivi a vekela tingwenya tinharhu leswi vulaka leswaku ri tingwenya tinharhu se ti hlangene ku na swin'wana hi nga swi langutelaka lawa hikokwalaho ka ndzi vula leswaku ri ku nuhela njhamba hi ta tsundzuka leswaku ri Xamaccombo hi yin'wanyana ya tinqambi leyi nga ku karhateni swinene na sweswinyana ku na risimu leri nga humesiwa na Gondi Boy leri ku nga risimu ra kahle swinene na loko hi languta Xamaccombo le ku tirheni kahle se ndzi vona ingaku loko o va a hlangane na papa Rhulani ku nga huma njhamba va tlhela va tirhisana na muhumelerisi wa tokoto swinene loko u tsundzuka Salani the producer eka yin'wana ya minkandziyiso laha xiyimbeleri papa Rhulani Xamaccombo na minijere ya vona a va ri eka nongonoko wa Next wa Chavi CMC u kombisi leswaku yena u tsakela ku va a tirha na papa Rhulani mara ku fanekele ku va na vazaya Lekker se hi ndlela yaleyo mi ta swi vona leswaku ri se njhamba hakanene ya karhi ya nuhela kasi hi tlhela hi vona na nkandziyiso lowu nga vekeliwa hi Lekker stylist eka xiyenge xa mabulu xa Facebook laha ku nga na papa Rhulani na Xamaccombo va karhi va vuma nkandziyiso wa kona hi lowu producer mikisela kokwani kupani monikela nyana nipusa nyana singetekili ngano wake Zomina singetekili ngano wake yope singetekili yope Xamaccombo wino Paralege Xamaccombo ugutani Paralege Xamaccombo ugutani Paralege Xamaccombo ugutani Basele kere Kimetani nyat Dilolostro Damba bisa malo